Ia le alo sunga o le sunga le apostolo ua fai ilangi folau. Aftai le atua mauni amano tatou mafutai. Ia mara sunga ia Chris ma siona falatua. Ia mile amsau pati whawhiloa ia la unifiafi. Ia mai se fo i o siuso ma si tuafino lo alala mai lumai I. Faatalo fatu le maua lo suafa. Faatalo fatu suafo Yesu Keriso. Ia waftai le avano maua whapenan tatou mafutai ia. Tatou Lavea tasi le ese ia ina le ese matou. Tatou le whanau le atuan whanau wina le toto Keriso. Amene. Ia. Nau ke mga kuan leva nga fiaru le whare. Amen. Kele ropo e fi whanau ngolongo le upo le atu. Opo wan leva nga e. Nga hape ifo ia kakawoloa. Amen. Suelo kusi le Ieremia lo mtau pesu malfitu. Ieremia es full malfitu. Ai pia maa ngai ai Faitau me sai le Ieremia es full fitu. Ai Faitau me le kulea. Le Faataoto e faa. Fau pe lua su malton. Ieremia su malfitu fau pe iwa. Al Faataoto e faa fau pe lua su malton. Ia leo la a Faitau mai ele. Ilo tu tamtau le tuang vale. Ieremia su malfitu fau pe iwa. Ia mal Faataoto e lua a faa fau pe lua su malton. Ia la sosoan faatasi mai ai mana yuso fa pena ona sosoan maile la unga ne fiafi sunga ya Asafo ma sunga ya Lavea. Ia ai sila le lau Tusi. Ia mai Faitau mai ai la Faitau mai la le tu le anga vale ia sili le fa ole le loto e mea uma. Maua matuale anga lava. Po ai na te mafaya ona iloa. Amen. Le la le ale Faitau mai mai. Ala Faitau le okele mai lola ka ko lau kele. Amen. Afa penga nga melo kusi ya mangia le faunga afa pele melo ku Salamo ngi lo sau ele mesa kusi amen ya Faitau ia amen Faitau mele tu tau ia sino na leo ino lo roso ile leo ino me uma awa puma ya mio ole se auya mai le tua tai fo ile taiao mo fe au safa penana mo na mai lan au auna tai le tua ile au mai pe au fa ngaku me akako ma au inga itato ole alofo le tua e ngakele ngaki ai le memoni na te fai loa mai akako le memoni la ngau le tua e kako fe loa mai ilona malo amene wala nga leise winga nga wala winga ka ko metalia Yesu Keriso ave mari fa ola lo tatu olanga ai mai fa mor kai masikianga ka ole ka kaulangi sikianga ai sau sikianga ko keleo ai mafu mai fea o fa kamalo ka ko langa o lewa ngai kongo le fiong pa ia le tua ma o mane upo le tua ia ka ko ile mega kaunga ko ola peka ele fa longo ka ko le fiong pa ia le tua kele ke mea o ai se kako kamaka ko le fionga le tua male mongi le ngai upu o le tua le amen kai mi foi o kele foi kai mea o ai kako ska kamava ngaki ka ko o loko anga fai ko kusilea o ko anga fo le tua fe kala mai aki ai amen pela foi mele fiong po ia le tua le fiafil nei ile Ieremia sumal fitu fa upeiva e sili le fa ole le loto mea uma ma o matua le anga lava po ai se na telo ole fekalainga le tuan fetalaya Ieremia el profeta Ieremia mo fa atu le tua Ieremia e silil fa ole loto tangata asia ole ki nga le tu longa asia ole fa ole on ka kia I lumo le tua fa ole la to loto ile tua ai fa ka we fa foi upunga ia ile vai upu ile Ieremia ngai al fa upe lima fa mai ma lai al tangata e fa tu al tangata ma fai tangata malona lima awali liu ese lona loto ya tia awa mai le tualo na nu mai ai kupito ale yalu la mo se mbelingu sa fa fonga inga le tuale oio le ngu wal kala o se kalinga le tuang fa ya mose o fa longo le oio lo nu o le polonga ya ai kupito mele o le yalu mai lo ngu mai ai kupito a mai lo le wa mai le ngu o fia le ngu a mai sami ula nga va ai va venga yo ka kia o le tua le nga ai sami ula le va venga vai lua ia le tua sami ula ui mai le aliti tai matutu ai o mai ako ai ko piko la ko ai ko piko ngo ngoko ma ima liu fe oki ma ia le
Au tau ai kopito. O mai no le o mai le pa umaku. Pe pese lo. Wa avele vi inga ile tua. Wa whawhetai ile tua onga o le ua. Wola. Ale I umia. Ai komu mumu ya mose mafe e ya mose. Mose. Lan me ngai me makongei. Anga makonga foi ai kopito le melo fawa I ulo me ai mo kelefia ai. Awa mai ai makongei fe oki le ngai vao. Ole le lokol kanga. Ki ngai le tua sea. Pa umangei anga pepese ma vivi ile tua mfa kai le tua va venga. Nga fai le tua. A singei ya kama me ole fia ai ale fe ei. Ko sui le loko wo pe wole fa ko wole ka kongu le tua. Wa amano la ko fa ko kwanga ya ai kupiko la tele me ai. Wo fa ko ya ai ya falao. Wa wole mangaku le tua ole mangaku se vai. O Paulo se ngu kai mai le sabi ele. Au fa ngiu ku le. Ole afi fa ngiu tu le po. Ole va ai le tu. Sole. Tama kwa fa ole ano ko lu mo le tu. Ki ngala le tu. Fai va venga. Fai le mea. E anu lu afe e. Umanga fa fanga. Ko yo ia fe e ya mose. Ta mose le papa. Saule vai fe. Alu ko fe e ya mose ko fe. Ia lenga le au esko ingo mose lu. O kanana. Ai se não vai acontecer que ela é colher tu e a moça fica lá e pá. Agua cai moça o que ngau le loco moça le ngu le kal kongu le tu mal fe le wa yo la ko loco. Amene. Ngala ngo kai moça le ikale tu nga ka le ikale ngu. Ai se le fai va venga le tu. Ai fa ole la ko loco. Ele o la ku lo ke lo kal kongu le tu le la ko ke o nga ya. Wala le mai ngo o le ngu se ya o mai la vango mai anu lo moça ilunga le mau ngai mai papa mai nga ofe kala mele tu ala felo ilunga le mau e foi mai mos wa I for ko au amen e fa ole loto le nu mo le tu le langa ki ngai le tu fa mai le fe kala ngai le tu e sili le fa ole le loto I me umalava ma wa matu ale anga lava o ise ngate a fa langa kupu le ngu ole tu ole mele ole fa ole ke no la ku sia le fiong pa ia le tu me umma nga kupu ya Israel e fai mala pa inga ya ka ko ai sia o kan fa ole o ka ko loko lu mo le tu amen o sina fia le ya le tu alo wala mai mal ku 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 mai o sina fia le tu ka ko loko ya so fai so o lu mo le tu amen nga ka ko maka ngelu ka ko mal lok ako loku ya sol bayaso si la fia le tu alo loko ma mele ka ke fai ku amen ele si akia ka ko le tu I amen lanka ke mai no fa le tu o ka fa ke la savali fa ke foi la ka sa ko ke o ka winga ma ke ki nganga fa lo kula pasai le loko le ile ingo ai ma ke o mi la lo amen e ka ke fiwe o mi o si la fia le tu e fa ole ka ko loko amen al menga fa mai ia solo monga ile kusia fa ka ko lom ka po fa po lu su markon fa mai ya ia sili ona leo ino lo loto le leo ino be uma waya tupu mele ami amen wa vai le loko wa vai falling on loko si lu ngolo au pe fa nga vai falling on loko ku pe na lo awa fa ko le ko ke no uma amen ai fa o falling ngolo loko ai ka falling ngolo loko ai fa o falling fa ngolo loko ale ngolo loko o menga ngai ko ngolo loko amen ai fai melelei o menga le ko ngolo loko falling ngolo loko amen ai fai meleanga ia o me o falling fa ngolo loko amen o lela ya o mai le afiong pa ia le tua ma fe kalai mai le tua ya ka ko leo ka ko loko langal mele kupu ya ka ko wa ka ko leo le ke leo me kingo ngai ai kia yo ka ko loko e fai ka longa ke apo amen tenga le ka ko ke u le fale ko fa ma le fale nga soli ko ska mai no wa ka fio leo por palabra fale ko la ku wa ko e fafo wa ka ya amen awa fa fia fa por para sa kan lo loko e fa ka sa kan lo ku wa ko e fafo por palalo loko ne ai mo pia ki lenga sa pai o ye ki apo amen wa ka tengo fo mai fo yo le ma ka soli ki apo lo ka ko loko te mi uma amen le ai mas ka ko me o fo ya
o mele fiong po ile tua leo ka ko loko. E ka kaunga ate lo kai me leo le loko leo o me o kiong. Ku pe mo kiong e fai ka lia le tua. O lai lalo le puinga le tua me uma. Au ka ko loko. E leo se ka vingi le tua sa le tua leo ka ko loko. O me pa kingo nga o mau. Ia e ke ale le loko. Amen. Nang o ka ko loko le wa ke nga male pe lepe ai me amen. O ha me le hanga le loko ma lepe le loko. Amen. Ba ai lo loko. Amen. Siaki lo loko le kami male kami. Amen. Inga ia fa penga o ka ko ngalulu lu mo le tua male loko. Ma ngai male loko le. Amen. O ka ko loko e esel fia ngo fo yo satang. Lalo fa pia ke oi. O le loko ka ka nga fio ai Yesu. Kai min ka talia Yesu a via mali fa o ka ko lang. O le ka ka ki ngonga. A fio oi lo loko. Ule oi lo loko. Angalu ka ko me. O fela wo ya Yesu. Ko le ya Yesu mo ka ko loko. Bo ngo fo ki apolo ka ko loko. Amen. Mel nga mai ka ko mai le loko I telosa. Aku tu fuai si tem dak sa fa ya o nga ga pula le si. E pio pula. Tapi kong. Amen. O pula le ska nga ma ko fe. Ai yo la pula pi. Amen. Ma fu mai fe. O le wa kumu ka ko loko le la lang. Wa ka ko mai la wa ku po le tua. Wa ka le ofi le po le tua. Sa yo fe a ofi le po le tua. Wa kumu la lang yo ka ko loko. Amen. Alemo mi le tua ka ko loko fia ai le tua. O le mea ngala pakai e polo le kalesia Efeso le mkaupe fafa pe losu wongo ma losu malfiku fai mai ya Paulo. Ai ika. Awole ang salai. Awa ingoto lao e ita pe fai mai fa pe losu malfiku. Awa nge ku ngaku se avangoa ngo foli ki Apollo I kongo oi. Amen. Pe ma awa nge yese avangoa I ka ko loko ngo foli ki Apollo. O le ale li miki o le ika le fai mai. Luma le ngoko le la. Ile se ke mongi le ika amene fa mol mol. E kanga le ika langa o le olanga le ko ke I kai me ki ngai ka ko amen al mele foi mai awang ngoko la o e ika langa ngoko lo le la la ke ika o involve lom sa tangi lo wika waku lom sa tangi ya ngofo lo loko sa ve ulo sa kan ki ngal pa o masang yo se vai o la kanga kala sa wa lo foi metia o fa lo pa o ela soli oi io la ke o punga lo loko lo wika ai sia ma fo mai pia wa e kakala le avangor ki Apollo sa wa lo loko alo loko le mga oi le tu e fio le tu e lo loko ma fia ngofo le tu lo loko langa o kako le kako le loko o kako le fana o le tu e kakaula fa yo kako le fana o le tu e ka fio le tu I to tonu o tato loto amen le kusia a Mataio sulua ia la Faitau me ngai uso foi pe konsufa na o ngata fe ai o tou o leanga na faia fa pe fe no tou upu le lei wa o le tele o me le loto tau tala mai le ngutu pai kau le mo foi pe konsuma lima wa o mai me le lei le tangata mi o le lei I me le lei o teu lo na loto o le tangata mi o leanga foi wa o mai me leanga I me leanga o teu lo na loto pa merka la Yesu fe kalenga Yesu o le kele o mele lokol kangaka e kau kala mai lo ngangu amen o le mea ngai ka kau fa ke ka ko lo amen ele le kumu ka ko lo le fiong pa ia le tua a wa kau kala mai lo fonga ia fiong pa ia le tua ai a kumu ka ko lo I mele le ma kumu ka ko lo la langi o la me po inga mai fa o le leanga ale kalongo me fa pe kosu malima wa au mai le tangata mi o le lei mele lei ua keu longo loko ai au mai fo el kangaka mi o le anga mele anga le keu longo loko e ko lua kangaka o le kangaka ke ale lei longo loko pui longo loko e fa kumu longo loko le upo le tua ma le tua lo afio ai ma le kangaka e maku wale popole longo loko e la fo ia longo loko mu sa longo loko amen pare wa o me le fiong po ia ale tua ia kako e ka tauanga leo ka ko loko inga awang ia fa ole le tua awang ia ko inga bler ka ko mai fe loko le nga iso le kongo loko waki nga le tua ka ko mai ka ko vivi le tua ka ko alalanga le tua au sila fia le tua me ka kongo ka ko loko ola ika lesi amen
Nang kako vivi ai le tua o loko le si makua aki ngua les. Amen e. E ka tau langa pui e kako mea ia sia. A kako mangaol mamalo le tua le kako ke kalo i. Ya sa umalava maso umalava pe akala iwa. Kaya umale fiaf il mamalo le tua. Ole afa fia la. La fio mal mamalo le tua pe afio mai le pe asisira mai le tua. Ele o kokongu o kako loko. Pa fia nga fio mai le tua asisira mai le tua kako loko ele o yai o ye kokongu o kako loko. Ai sia. E fai aka ko fai nga mea kuri fafo Yesu mo kako loko. An menga tau siaki e lausunga, siaki foi lausunga. Po ko yai le tua lo loko. Mai le taiminga ka dia Yesu. E o mai le so ko siaki le. Po o fio Yesu e kako loko. Pele ai sia. Puse falinga lo mkau pe kolu le kalesia lo tikai lan me kupu ai. Pauta o te tu atu le pui ma tu atu. Ai se tasi e whaalongo mai i lo leo. Matala mai le pui. O te uru whale atu ia te ia. Ma te tali sua foi mai ia. O ia foi ma. Wai whalongo ia. Ngā maka mele kalesia ko kongu Yesu. O kele kalango se kalesia lau kele waranga le se kalesia. E a sausi kianga le fape o haleluya wa senta le wa sausi kianga ke ngei. O le aso le mai le ai. O le kalesia o ma. Amene. O ma. O le la femel kala ale fe pa ele tu le kusi a Faaaliga le nga fai ka ko Lavea. Ua sue mai se avango Yesu ko kongo ka koloko. Ua ku o ia fafo le pui ma kui mai ai se falongo mai. Makakala mai le fai ko kolongo loko o ke ulu fale aku ia. O le fesi. Ai se ale me ko sue mai se avango Yesu ka koloko. Ai se. O nga ua kakala le avango ki apo. Mo sauer ki apolo ngofo ka ko loko ma fai ele menga ka ko mele fai peyangi me manga ka ko be fai amene asil fanga le tua pa fanga ngo le tua le ka su songa ngo ko lo ai ko kongu le tua lo to ma ko kongo lo ko fa ko le ya ke fai mele le ko ngo ngalwenga le tua e ke le fai vai la wa nganga le tua so se kai me le fo la ke longa ke fa longa kula e hoki e ke alua ai se a e sili ya ke oele tua le ngofo kongo lo Amene. O lai fo e pule le ku lo loko ele o pule o lo loko. Amene. Langol melo ka ko yai ka ko mai ngalwe ngale tu o pule ka ko. Amene. A fia lo ku ele fia sau. Amene. A he fa ful mafkanga ki akongo mais ki akongo le mais ki akongo. Fa ful mafkanga ki nga o mais ki nga le o mais ki nga. A o furkan o pese o mais e pese le o mais. A sia no fa pia ka ko ngale. Wai fa fo ne tua. Ol ma fanga kongu anga. Bo leo ko kongu le tu e ka koloko. Le ka su me sa ngo wa e ko kongu a ngofo kupu le tu e ka koloko. Fa ko so se kai mi lava e fakingo ai o nganga le tu. E ke avela fa mo le tu. E le avela fa mo me la ngei ma me ko kongu po ha me e fasil sidi o le tu. Fasil sidi ke o e ngaluenga le tu mal val au le tu. Isi kai me ke fa lo ngoku la e hoki lo le la va man ngaluenga a ke lo o le misi la fa e ke involve. E ke kuwa ke sau. Ai sea, ko kongo lo loko le tua la fio le tua le nga paia, la e feka lai mai lo loto ea. Anu. Fa malosi ngaluenga. Amene. Ale fa merkusi e Paulo le Kolose lo mtau pe kolu fa upe lua fa mai ea. Yo to loto la vai melunga, ai le o mele la lang. O le kala nga Paulo. A fe mel fa upu mo Kolose mai a fai ua. O fatuina fatasi o to makeriso i meo le langi. Yo to sa ili melunga. Pai melo fa upelua. Yo to loto la vai melunga. Ai le o mea ile lalo langi. Ai loko la melunga. Ke fa yakwe fa mo ya ke o mea uma le langi. O fe la fa ya le langi. Ele o fa ni langi le fa lalo langi. Amene. O le kalesia o le saunginga ya sa kaya o male fiafi o minis kai kasi vayaso. Ai loko i melunga. E ke le kai emis. E ke sau amalo lo kele. E ke sau malo fa malosi ya sia o ngo le fio le tu lo ai vai oi e lo le leila va le ya yo le tu lo loko ma le ai sia langa fa merkala tu spa ir kusine ka ko fe kau ngai e fua mai le ya yo le tu ko kongo ma le ya yo se tu ko kongo ya kia e u ya langa ko mai fai me ko ngalwenga le tua ai a fai ele o yai le tu ko lo e fai palafu fai ngalwenga le tu tau nga fakau pei nga fai le sila mele tu iso kem ka mai fai o ngala au ngale tu amene
A se upu le silsila mai le tua. E le o le lein ka ko fai le silsila le tua. Amene. E fa masingo mai le tua ya ka ko me fai. Amene. Fai kawal fai upu sfulo le mi su fiku fa mulmul. O le li o le su e le loto. O le tofo I manatu. Na ia tu ina atu I tangata ta itasi tu sa maona ala. Tu sa foi. O le fua o na mionga. Palongu a. O le li. O le su e loto. O le tofo I manatu. A fa pela o le tua su e le loko kangaka. O le fesiri langa. E su va siaki o lo loko. Siaki o lo loko. Po fia le tua o lo loko. Po fia le tua o lo loko. Amen. Langa le fai mai su e o io le tua e su e kako loko. Amen. E le ma fai ngo kako mai. Tau ki fai me tau ki pretend lu mo le tua. Amen. Le ma fai. Ai sea o le tua e aki langa sila I me uma. A le fai mai le Ieremia le su fiki fa pesfuru. O ha o le li. O le su e le loto. O le tofo I manatu. O le kau I akur kangaka e kusa malanga a mio. Ke no la kako a mio le fai kongo le kalesia le tua. E kau I le tua. A le leila me le fai kongo le fale o le tua. E kau I le tua. A le e kau I fo e le tua. Amen. Fai kau mai fai ungal fai upunga esfuru fa molbole. Fai mai e kau I akur kusa male fua o awa mionga. Wala awa mionga ye fai. O awa mionga ye fai. Aka ko mal falo le tua. Fai kekel mamalo le tua. Amen. A e ulu mai kongo le fale ngio le tua. Ye fai kekel mamalo le tua. Amen. Asia langa pa ia le tua le kako ke au ia. Ale fai mai le fe pa ia le tua ia kako ya. O ia o le ri. O le tua su e kako lo. Fai mai le luan ia Nofoaiga Tupu long ka upu sku long fa upu iva. O fo fanga Yehova. O lo tau fetuli ai laulangi uma. Efeso soani ie ua sao lato loto ia te ia. Aso umala o lef kafkuria ile le nganga o le tua laulangi uma. Efeso soangi di kangaka o lai kami aku le nganga pa ia I o lai sao longa loko lai le tua longa loko lai kongu longa loto ile tua. Amene e ngofo falfenga longa lai ngaluan falfenga longa a longa loko lai ile tua. E alu le aonga a longa loko lai le tua. Amene e ke ngofo fale alai o ngeki lo loko ile tua. Fa malo kala a le fo pa ile tua. O lo kafkuria laulangi uma. Ea Efeso soangi. A fio ku la lenga pa isi sila ku lenga pa io yengi me o fala Lavea ki o. So sangi le lenga pa ia langa la ku lenga pa io lo loko la kongu le tu. Amen. Ia ka ko koma faia. E pui ka ko loko inga ia vea ka ko loko ngi loko fia ile tu mangi loko fia ile tu. Amen. Ke lo e sel manga pe ka ko mai ya so sa. E sao ka ko loko ka fa le lei umo ka ko loko ke lo. Ka ke mai kong I wale vang fa ka dia ku le tu ya ka ko. E ke la ngonga le malo le tua le mengei. Ai sea. Ani fe mele kusia Salamo le nga pese ko le ofai pese a. O ai se alwa ele fale o Yehova. O ai se ngofo e ku mau longa nga fia anga pa ia. Nga le wa yai lima mama, male loto mama. Amene. Te su e falo kusia fai kau fal Salamo nga fa molmole. Oi e se alwa ele maunga o le li. Wai se tu mau lona fio anga pa ia. Le wa yai lima mama, le loto mama. Le wole nau no loto I le mea Faatau waa. Ma wole tauto fa ole. Fa fonga ia. Kero e pe ka ko mai ngai fale ka ko mai maloko mama. Mo ka ko winga mama I lu mo le tu e fia ile tua. E a fio mal mama lo le tua. E a fio mal mama lo le tua. E ka ko mai ngai fe ai ngai ka ko loko. E ka ke la ngol mama lo le tua. E nga or ka ngaka la sa we mama lo loko. Pau nga ka ngaka pai hele tua. Amen. A lo ka ngaka sa mo lo loko fa ole lu mo le tua ma sa mo lo loko makua. Le ke le tua. E ke fo inga I ia umma kwa upo le tua ke adu ke le la ngonga semekas. Amen. Anela ya o ale fi pa ele tua la ole upo le tua. Wa mako ya o malo si fo loko o sia. Ke le ka ko ole o langa le ko ke olai. So makua kami solo ke Apollo fa Lavea solo ka ko me uma. Tau ke o yai. On mega ko pui ka ko lo. Ole Lavea o kwale fiong pa ele tua. Cool fa molunga. So le makua fusi maweles.
pei o langa me fia mo loko fa mawalunga. Amene. Ake le loa o le ke mongi le mea ngai fa le lave yaki oi. E ia ile aso e fa mai lo o ke mongi le loko fa mawalunga. Langa le se mele le e kupo mas fa mawalunga ga le loko. E kele me fangfanga man loko fa mawalunga o le a o le loko le ang. O le faali. O le kau fai. O le kau mui. O le faalaka. O mea ngai kupo marita ma le fa mawalunga. Ake lo o le fa o mele fing pa ia le atua ko ni tolong ta upo iba. Pe mai nga fai nga me o kau posfu o mo boko ni kau posfu. Pe mai o mea yang kukupu o isalae. Mui fai kaang I foi kopua. Amene. Pe mai lo kala Paulo. Nga fai nga me o mai fai fa manga ku malapaka I mai akako o e wa ulia so nga tai. Awang I kako fa lo inga me fai ngu o le atua. A fai nga ki nga hai le atua. Awaka ko fai. La ngala la paka I me fo ia kako me awaka ke fa ongo le li. Sidi elo kako malosi lo. Amene. O le lapaka inga mo kako la ngale kau ke fa kali ya kursi kianga. Fa mole. Ta penga kako lo. Ba ai le leilo loto. Kea le leilo loko. Pa penga fo ia kia. Ia o kea le leilo loko ngai fa penga o fia le li. Langa o lea e fe afio ile nga ngole tua. E sue le loko e ngau waku ia kei. Te on fai marita la te kala ngale tua ya Samuelu ngawal Samuelu fa ukavi. Awa I maile awali ma kukua sau Eliapo, sau ya Aminatapa, sau Sama o mai uma ia lauri makua. Le ai pemelo kala le tua. Samuelu. O kele va ai pe va ai tangaka. Langor tangaka va ai kingo. O au ke va ai le loko. Wa fa longo lai. O le tua sila le loko le sila le kingo tangaka. Orka ko awai mai foringa fiafi. Ele sila mai lava le kingo ia le tua ia ki oi io foringa. Po le haku inga kangaka iai. Pos kangaka loa ia, pos kangaka bawalunga, pos kangaka ke mau oa ma ea le ai. Po le alo le kawaloa ma le amanga ia kangaka ale leilo loko sau le kua e sila lo loko le leilo loko. E piki ia le tua oi. E fao ngafo le tua oi. Amene. E al kala ia kalepo. E se le manga ia kala le tua ia kalepo fai a mose. O kalepo la onga. E ese mai lava longa loko ia ila kou. O le kangaka ua muli ma le loko a koa ia kia. Amene. Faku ia se le angoanga le ngu a koa e Salaelu. Anga o ka lepo ar kaka me e se longa loko. Famelo kala le tua. O le ngu le la kou o ia. O le a ofo inga ku ia ka lepo. E fai ma kofi o lang fanga. Wa ele fa mangu yanga le tua. Arka malo fingaso. Arka la ia fingaso. Fingaso. Lavea inga le o le tua male malanga fasioki ia le tua ia Salaelu. Inga ualu wako o fai ka anga Salaelu. Ai sau le si ale inga pe fia ula vale o Salaelu o mai le kenya mai o mikianga o mai o momoe le fale ie. La menga fai e fingaso. Kulo le fingaso male kao la lo ia kui fa kasia. Ngoko le palapala. Fai melo le feka inga le tua mose. O nga wa malie lo loko le menga fai fingaso o le melea. E ku maua le kofi o fingaso malanga whangau. O osi kaulanga. I o luma. A wa o ia, wali liwa ilo ko samba ngu o Israel. Amene. O kasi manga ia. Loko o ka ngaka ngau le tua. Ai op. Las kala sau fafonga le kala ia op. Ola le kele o menga ui ia op. O me makwa ngaonga le yo o ya kakou ia mea. Amene. O aku le wali ia o piritaki. Elifasa. O aku kom fai e fai ia kala ia isto ingo yopu e vai e loko yopu. Asa vale ko so male fa fingi fa vale. Le ko o lua o yopu. Fai a yopu. Ina so ka fi maua ila wa mi ko. Ai le fai no le ngaku ma e okia. Dal kala yopu. Wa ka kala mai le va fa fingi vale le. E ka kalia e nga mele le e fa fea mele. Amene. Ai sea, mau ale loko yopu le tua e ui anga, kele me ui ai le olanga ngei. E le suia longa loko i le tua. Mau pe longa loko i le tua. Pa me aselu papelu. Pe fua le vingi. Pe le fua mai fole baki. Pe le aingi povi le fole povi. Le ai mase mekas. Le tua e ku mau alo loko yake oe le suia. E ku mau pe alo fia yake oe. Amene. Afe mea Paulo.
Mereka upai luas fulu oleh ngarkusi yang aluenga fa upai luas sumal fa. Luas sumal kolunga fa ilenga pa ya Paulo. Paulo. O lai fa kali mai pupu ngamba ngongoanga ya ke o Yerusalem fa mai Paulo. O kele mga kuasa mekas. O lo uola foi o kele ngau ya isa yo fa umaloa. Lo moe male oli. A to mal fai nga mo mai le lio Yesu Kristo ke mol kingo aku. Le kala leia Yesu Kristo. Fa fonga ia. O se kala elu I kau ik lo ko langa ya Paulo manga. Berkalangong po. Boleh ke ai longa ola. Ai sial mengale ke Paulo longa ola. Fasil sini Paulo le tua melanga balau. Ku salama pe okia Yerusalem. U fakau ngu le balau le tua long soifua. Amen. Ya. Wa mikako. O yaiso ngo ka inga ke fapenga onga. E oki moleri. Amen. Ya oki moleri ke misalo ka ulosa walu se me ke kala I po Vietnam ai fa pe mai lo. E kofulo Vietnam fangalo oele. E wanga ko fa pe mai ia le ai. Wa pala foi le tu e ke ko ngofoi. Kelen ka kala fi fa ngai le tu manga ole tu nga ka yo ngaluan le tu fa miso ngale. Amen. Ale labi. Ola su e mele ku nga ka le leila ko loko e kongu la ko loko ngau la ko loko le tu. Amen. E fia fio le tu e lo loko. Langa le fa mai kusi ia ile kalesia le ala tika ia o ke kure pui ma ku ia. A fai wa misi le ku malo loko wa fafo le ku malo loko ka kala le vango fa ma la lo le tua vai fai le tua o ke ka kala lo loto ia te ai. Amen. Le ko kiki au. On sa mai ia. Ile kusi la le Kolose ko. Pa mel fa po sumali. Palungo la o kala Kolose ko po sumali ma. Ile me le loko. Ia pule foi le file mu o le tua I o tau loto. O le mele na bala awina ai o tau. Pa mele kala a Paulo. Ia pule le file mu o le tua I o kou loko. Pai o. A o ngenga iei le nganga o le file mu mai le tua I lo loko. E le vesi se mea. Po le a me kukupu mai po o le a le fo launga te wakua langi yama so wan fo launga. E ke le kai e vabenga e respond mai nga me kukupu pe give up ngofi. O le ale me kupu ya pe el file mu le tua. E ke file mu mai fa alongolongo kun fe kalai mai o le nganga pa ia. Ia ke o le sila sanga o le la move ia. Amen. Langa le ngakang fai mai ia pula file mu lo loko. Afe me fa pa suma le ongo. Me ia. Ia no fo le fiong ngale tua yo o loko ia. Ia kele. Ele foi mai ia lava se kus se kasir kus pa ia ke felua I maoi. Ale al kala kus pa ia. Ia makua kele le fiong ai go fo lo loko. Langa akumulo loko le fiong pa ia le tua. O kai me ka ke u ye fenka. O so swang mele le nga pa ia fa mga ku me ki oi. E ko mai le nga pa ia wala ilo le nga pa ia le ko ko lo loko. Amen. Ai ale hai se fiong pa ia le tua o mafu nga kongu nga le ka ko mai ka ko mo moel falsa. Amen. Wale se upu se fiong ale tu ka ko loko. Amen. Ele le ya me umaka ke faya o ke faya ki o ele ai lo se upu le tu ka ko loko. Fa ngofin ka ko u. Amen. E mo mi e ka ko le upu le tu ngo fo ka ko loko. Amen. Ak e fa ngofia ye ngofi le upu le ko loko pe a fio le tua. Yo ka ko loko. Amen. Iya. Ole la fa u. O kusmul mul. Ma lo le on sa. Il Faataoto lu sumar kon fa pelo sumaleong. Or kala fe kala ngale ale tua. Leu fe kala mai ya ti o ma. Lo watali I. Lo watali I. Au mai ia lo loto ya tia. Pa fonga le fe kala ngale tua. Lo watali I. Au mai ia lo loto ya tia. Ma ia fia o mata I o wala. O le manga onga le tua le mai ya ke o ma u le fia fili. E manga o le tua e vaku ya ke io ka koloko se I pule ai hia io ka koloko. Langa o le lofo le tua. Le fe kalai mai au mai ya ke au lo loko anga a mai lo loko ya ke au. Wa file mu. Anga ya ke au lo loko. Wa manguia. Anga ya ke au lo loko. E ke le kai nga fa pengar ko inga ola ke ola. O le lofo ka mala au ngangi mai lo wakali I. Au mai lo loko ya ke. Ko ngau le tua ya ke o ngau le tua e fa penga o nga mai o nga vaku lo loko se I pule ai o ia. Haleluya worship sing.
e mga ole ko lolo. Malava ia le kusolo ka koloko. Malava ia le ave ka koloko e pule ai. Ia iska ngaka. Ave lo loko le tua ke file mua. Ave le tua ka koloko ma ia ko ia fio le tua lo loko mo lo loko. O inga ka ko ke saunga le mua ia so. Ele ai no le kua i kongo ka koloko. O fa ku le o nga ngi me fai fua ka ko me fai lumbo le tua. Amen. E ui ang ka ko mai ngi fale, e ui ka ko vivi i le tua. Nga o ka ngaka lava. O lawa ave le tua lo loko. E fia sila i hai le tua. Amen. Amen. Kalesia. Ya. Wa umar upo le tua la ku ngaku nang au umar nge fiaf. E fa manguia le tua ya ki oi. That's it, July Melnif. Let's all stand. Anele lasa tan noa mai ile atua ya tatou. Tatou te whala talata atu ia te ia. Le fiafine e lo whetala ile atua i le loto le tangata. Matua ile ia se me mawhaina whai ile atua pe a e mana o te pulea oilo loto. A me foi lia lei ona fainga tale le ngā luenga ona ole pule al tangata i lona loto. Le afiafi nei o whetalai mai le atua ia tātou. A vei o tātou loto i le atua tu ia meia tātou te mana na o ai ma mea ia e whaalawe Lavea tātou. The Lord God desires to dwell in our hearts. And if there's anything that you could give to the Lord, it has to be your heart. Mele si o lima le atua mo ini o mata. As long as you control your heart, it will be very hard for God to work with you and to help you if you are in control of your heart. But if you surrender your heart to the Lord, if you give your heart to God, if He can take control of your heart, tomorrow will be wonderful. Hallelujah, Jesus. May let every eye close and lift up your hands to the Lord. Tu pele mena teiai. Ai le mfaina tato o esele upo le atua le fiafinei. Ana le wo fetalai le atua e te tauna faisa unga luenga I lo loto. Ale fai mal Tusi pa ia o le atua na te su e loto tangata. So make no mistake, there's nothing you could hide in your heart. Because the Lord can see through your heart. He can see what's going on inside your heart. Hallelujah, Jesus. Why don't you just lift up your hands to the Lord and surrender your heart to God and say, Lord, tonight I will stop controlling my heart. Tonight I want to surrender my heart to you. If you don't, then that's fine. So se tangata e pule ai e lona loto. E fai ana fai unga e tusa male mea lai lona loto. And please understand, in your heart, it's the seat of your attitudes.
That is the place where you do actions. That's a place where every decision you make comes out of your heart. And that's the reason why many people do whatever they do, because they never surrender their hearts to God. Why don't you close your eyes and lift up your hands to the Lord and say, Lord, tonight I surrender my heart to you. If He can control your heart, if you can surrender your heart to the Lord Jesus, I tell you, He will be able to direct your ways. He will guide you. He will counsel you. He will help you. Hallelujah, Jesus. Tele yo fai unga tangata e se le fainga. Mafua mai ona le pulo le tangata I lona loto. If you surrender your heart to the Lord, let's sing that song. Hallelujah, Jesus. I am surrounded by peace. Yes, Father. Realizing you're all that I need, I come to you, Holy God. Placing my shame at the foot of your cross. I don't want to be the same, no, Lord. But Lord, I'm crying out your name. I surrender. I surrender. If you want to pray this prayer, that's wonderful. If you don't, then that's fine. Hallelujah, Lord. Fai la fai unga le fia fili nei. E te tala atoa lo loto. Pule a wao I la wafio. Fa fong mele kalesia. These are serious words.
When you say, Lord, you take control of my heart, it means that you are liable to make sure that you surrender your heart to the Lord. O te tui nā tu lo loto. Pule ai la ua fio. O au whai unga whai. Pule la ua fio. Fe soso ani mai. I le leo leo ina o lo loto. Anganga pa ia. Wha manatu mai ia te au. I teimi uma o lo wola. Me te tau na uwhaia. E leo leo ma pui pui ai lo loto. Tau lava o oe. E te pūlea. E le suafo Yesu. Amen. Father, I pray, Lord God. I pray, Lord God, as we hear your word tonight. I pray, Father God, that we will be so conscious every day and every moment, Father, to make sure that we guard our hearts, Lord. To make sure that we allow only the things that shall be allowed into our hearts. And especially your word, Lord. I thank you, Father, for your word tonight. I give you all the glory and honor. Mato fa longo I lau upu le fiafi nei. Mato loa le atua wa e feta lai mai. Va ai le leo mato loto. Hallelujah, Jesus. Si o lima le atua. Fai leo sau oe atala le atua le fiafi nei. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Ora mamata koshida mara rasan. Fai sau oe tala le atua e winga I lo loto. Me, I made up my mind. I have decided that God must be God. My soul belongs to Him. My mind belongs to Jesus. My body belongs to Jesus. Everything in me belongs to Jesus. Jesus is mine and I am His. Forever and ever and ever. Oh, Father, we give you all the glory and honor and praise. Hallelujah, Jesus. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none Like you. Hallelujah, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none. There is none. Like you. Sing it one more, Lord. Hallelujah, Father. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none like you.
wonderful name of Jesus be glorified. Thank you, dear Holy Spirit, for your help. Deeply appreciate you. Amanuia la wauna la mana wala mai lo finangalo. Manuia ya peri sauce malfanau. Tu of Faitau lo fitalai mai. We receive, we gladly receive your word tonight. May the name of Jesus be glorified. To Efeso taulo ngapati le tua. Bless you, Jesus, and bless you, Lord. Hallelujah, Father. And God's people will shout.